Naung boi do padimundimunonmu bere ibeberenami na opat. Mauliate di Tuhan. Nunga sohot sada berenami pahompungku Simangatur, tu boru ni borunami, boru Siburian. Molo tung pe boru Siburian, boru ni Silaen, boru on. Mauliatehon ma i tu Jahowa boru. Marpintapinta ma hami antong di tangiangnami tu berenami siangkangan. Atas nama keluarga besar Silaen tu pahompungku Siberes. Didok natuatua selaku anak paling tua, itulah tiang jadi pilar di dalam keluarga. Molo tung pe ndang marhasohotan dope ho apala di hatiha on. Marpintapinta ma hami antong tu Amanta Martua Debata, asa anggiat antong mangkilap sian na dao, mangkilap sian na jonok ma antong sirongkap ni tondi ni pahompungku Siberes on. Di beberenami na dua, mungkin ada dalam pendidikan, semoga berhasil ya, Bu. Molo dung talup marhasohotan, asi roha ni Debata, sai dilehon sirongkap ni tondi di pahompunami. Asi roha ni Tuhan, asa boi antong manungkun di penghiburan tu mama untuk ke depan. Apapun kita bilang, kalau Bapak udah senang bersama Tuhan Yesus, tidak bisa dipungkiri. Itu realita, Bu, ya. Antong, gumulhon hamu ma martangiang. Tetap dalam doa. Ate, pahompu mangatur, alana bulan 3 dope bulan 9 dope ra molo so sala ingot rohangku. Jadi on pe nuaeng, di ho boru. Songon ganti ni keras bunga do sian AD/ART ni Punguan Raja Silaen Sibolga. Pasahatonnami do di hatiha on, nian hasuhuton, tu hasuhuton kian do on, alai atik tung beha. Ndang boi ra punguan i dohot hasuhuton ro tu jabu. Laho manungkun-nungkun haporseaonmu. Manugar-nugar ho boru. Marpos ni roha ma ho, jugulhon ma martangiang tu Debata, asa dilehon Debata sude aha na sinangkap ni roha borungku da. Mana kakak, mana Bang? Akang di mana kakak? Tangkas ma pasahatonnami tu ho boru. Jadi, songon i ma hata sian hami, tangiang ma sian hami tutu. Hombar tu judul ni ulaonta, tangiang ma sian hami hulahulamuna, asa anggiat antong adong tungkot di na landit, di na mandalani ngolungolu siapari dope borunami on, di na padimundimun angka pahompunami tu joloan ni ari on. Sai dilehon Debata ma di ho gogo boru. Nangkin dipasahat hami memang dokdok do ulos on, ulos tujung on. Pos rohangku. Annon dung simpul ulaonta on, ungkaponnami do, asa marlapatan ma i, minar ho boru. Margogo ho padimundimun angka pahompunami na opat on. Pos roha borungku da, marpos ni roha tu Debata. I ma hata sian hami, keluarga besar Silaen, asa on pe nuaeng sahat ma antong solu, sahat tu Tigaras toho di rotang i. Sahat ma taulahon ulaon partangiangan. Mangido tangiang ma goarna ate. Olo, na sana. Tangiang apala di ombas on. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata sian punguan, pinasahat tu amanta pargabung. Jadi, mauliate, ala naung singkop sude di angka acaranta. Jadi, taujungi ma di bagasan ende dohot tangiang, pinasahat ma tu. Antong so ditutup raja nami. Ia nanggo di angka pangampuon, di ulaon on do saluhutna ampuon nami. Alai manang boha pe, di na marhatampak hamu saluhutna hulahula nami, tulang nami nang hulahula. Tama do hami mandok mauliate. Tangkas do dipasahat hamu tu damang na umpospang di jolonta on, beremuna helamuna. Songon ulos parsirangan, ulos satu, ulos parhitean do sasintongna. Pinta-pinta hamu raja nami, pangidoan tu Amanta Debata. Manaputi na uli, manaputi na denggan ma saluhut tu hami. Tarlumobi ma tu inang nang angka pinompar. Laos songon i ma sian hamu do tong angka hulahula nami na pasahathon tujung. tu inang na mangkabaluhon damang on. Dohot pangidoanmuna, nang pangidoanta, asa margogo mangalinggomi saluhutna angka sitaonon na dokdok di apala tingki on. Dipatudu hamu do i rajanami. Laos tona dohot di alus ni rohanta, asa tung ridak tutu annon di pamatang ni inanami on. Ungkaponta do marhite hamu hulahulanami. Rajanami tulang na burju, molo tung pe di hatiha on ndang tarbaen hami laho malashon rohamu, laho mandapothon hamu, ala ni rumang ni angka na masa dohot sitaonon. Rajanami tulang na burju, marhite angka tangiangmu, sai on ma angka ari na uli, ari na denggan, ditumpahi Amanta Debata ma saluhutna, dipasupasu angka di tangannami. Ro do hami patuduhon asa tung sangap hamu saluhutna hulahula tulangnami di angka ari na uli, ari na denggan. Uli jala las ma rohamu rajanami, molo tung haluar pe annon sian inganan on, ndang pola marsipanganon hatahononnami leo ni angka partingkian. Margampu rajanami, patuduhon ni angka borunami annon. Mauliate ma lambok puju, i ma na boi tarpatupa hami sihatahononnami. Horas ma, hupasahat hami partingkian tu hamu rajanami. Jadi mauliate ma di hamu amangborunami Raja Pardenggan. Mungkin habis di pasahat hata, lalu ini hata panungkulion. Sai anggiat ma i mangkohon panungkulion na uli, tarlumobi tu hutanami songon na uli. Naung simpul dipasahat hami, na pujolo ma hita marende, patuduhon ma tu tangiang.